Ale la, sa, zot pe trouve laviann bien rouz. Gete sa bann zenn, gete sa, sa nou apel sa enn kanar. Kanar bien fre zordi. Nou pou al organiz sa kanar fre la. Nou fek fini deplim li. Get la, tir so bann lefwa. So lefwa ankor. Enn gro, gro lefwa. Ek so poumon, get la. Trouve la so lefwa. Ek sa se so zezie. Ou trouve la. La, mo pou al dekoup li, nou pou al organiz li la. Get bien, mo'nn fini netway mo kanar. Sa, se, mo'nn fini plis li, mo'nn tir so lapo. Enn ta kamarad pou kontan manz so lapo. Me mwa, mo pa kontan manz so lapo, mwa. Savedir sa, se so lakwis. Kanar, li enn laser rouz ki nou bizin fer li avan tou bann zwazo ki laser rouz, ena boukou limidite dan lapo la. Alor, nou pou bizin, premie step, met li dan tempo, lerla nou griy li, tir limidite la, sinon ou pou al gagn douler. Met enn kwiyer lay ladan, apre melanz li bien partou. Korek? Enn manier tou gagn sa lay la. La nek pran li, pran tou kanar la, met dan tempo. Fini trans enn karot koumsa, sa groser la, ek pomdeter. Met li ansam dan tempo. Zot met delo ladan. Pran bann legim la, pez, pez laviann la bien andan, dakor? Delo la bizin otan mem la, ora. Dakor? La, nek pez, pez dan delo. Korek? La, li ase la. Ler zot trouve kouma delo zot bizin mete, li bizin kouver tou laviann. Aster, ferme, nou al fer li soufle. Met dan sa si dife la, dakor? Nou pou atann li soufle enn kat a sink fwa. Li soufle trwa kou, nou al tir li. La, mo tir li. Gete la, inn bien soufle. Aster, mo pou tir li, mo pou met li dan enn tray. Sa se nou karot. Tire, met dan enn tray. Tir nou tou pomdeter, tou tire, met dan enn tray. E zot tir kanar la, zot met li lor sa tray la, nou pou al griy li la. Gete la, mo fini organiz mo kanar aster. Fer mo pou met li dan four, mo pou griy li pandan 10 minit. Se parski imidite dan so laviann res boukou, ena boukou kamarad, zot manz kanar, zot gagn problem apre, zot sa likou korde, parski kanar, se pa, zot kontan griye manze sa, ek ena zafer apel kanar lake, dakor? Kanar sa bann, si to pa konn kwi kanar, to al lake ar li, ha. 10 minit, les li dan four, les so imidite dan so lapo sorti, lerla nou pou fer li vinn nou salmi. La, mo pou al kraz sa karot la dan moulinex avek kat bout pomdeter ansam ar li. Pa boukou pomdeter, kat bout mem. Ala, kat bout. Lerla mo met tou karot, mo kraze. Gete la, mo'nn fini kraz sa karot la. Premie step, fini met tilani dan karay, tou laviann rouz zot kwi, servi tilani, li pou evit zot gagn konstipasion. Kouma zot tilani fini rousi, lerla zot met enn tipe lay ladan, les li bien kwi. Vir li bien, lerla zot met zot pire karot ki nou'nn mete, fek fer la. Mo azout mo pire. La, get mo pire ki mo pe fer. Zot met trwa pinse disel. Zot vire. Met enn ti kwiyer kanel an poud. Zot met enn ti kwiyer zepis salmi. Apre ki zot fer, zot pran sa zi la, zot met enn tigit ladan. Pa boukou, enn tigit. La, se so gra mem ki pou kwi ar sa kari la. Dakor? Mo pa pou met lezot delwil nanye ladan, mo pou les li kwi la. Kouver li, les li bien kwi avan. Aster to met enn tipe delo. Li bien, les sa konsantre la, bien kwi. Kouver li, fer li bwi 3 minit. E la, mo kanar inn fini griye aster, mo'nn fini tir so limidite, get kouma li'nn vini la, griye. Aster, nou pou met li dan nou lasos, dekouver sa. Bon, ala, sa pe bien bwi. Kanar, li enn laviann bien, bien, bien ris. E kouma zot kone, e boukou kamarad, zot ki manze, li pa al ar zot, parski ena manze, li al ar zot, me ena manze, li pa al ar zot, parski zot pa'nn tir sa imidite la. Ler zot pou tir imidite la, zot pa pou gagn problem ar li. Aster zot pran zot kanar, zot met li dan zot lasos. Fwa la, mo ti al manz enn dinn an Chine. Mo trouve bann la ti kwi li parey dan tempo. Lerla zot ti met li dan four. Lerla zot ti met dan lasos. Mo ti demann zot kifer zot fer sa. Lerla bann la dir mwa, tou bann zwazo, seki ena laviann rouz, kouma dinn, kanar, bizin tir imidite ladan, sinon gagn douler zwin, gagn douler zenou ler manze. E la, sa sistem to pou prepar li la, li pa pou gagn okenn problem li, bann zenn. E nou dir kanar lake, kanar lake, parey, nou griye, nou tir so imidite ler nou manze. Ok, kanar, to kapav lake ar li man, si to pa'nn kwi bien, kwi li bien. Ala, mo fini met li dan mo lasos. La, mo pa'nn servi delwil nanye. Ek mo kouver li, mo les li fer 5 minit de, 5 a 10 minit de, 10 minit de kwison, me zot bes zot dife, zot fer zot dife vinn koumsa. Korek. E la. Mo kouver li. Apre 5 minit de kwison, mo dekouver li, li bien, kari pe bien kwi, enn bon parfin pe monte. Zot pran sa exse sa pomdeter la, zot met li ladan, pomdeter ki nou ti pas dan tempo la. Zot met li ladan. Parey. Vir li, les li kwi. Apre, rekouver li. Korek. Les li bien kwi. Kouver li. 5 minit ankor. Sa se sitronel. Zot pran sitronel, zot pran enn pogne fey koumsa, koup li. Dakor? Get li bien, mo kas letan sitronel, enn 10 fey par la. Pran sitronel la, fini fer enn ti ne koumsa li. Get la, mo kari pe bien kwi. Ok. Preske fini kwi ali, parski tou zafer inn kwi ladan. Me nou pou atann boukou letan. Vir li bien. La, nou pou fer sa kari la gagn enn gou, nou pou met li infize ladan, enn fason vietnamien. Bann Vietnam kontan kwi koumsa. Zot tengn zot gaz. Zot pran sa sitronel la. Fons li anba. Fons li anba. Les sa, li fini bien, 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 bien infiz dan kari la. La, nou pa pou manz kari la, la, hein. Bann Vietnam kwi koumsa. Les sa gou la ladan. La, nou ferm nou karay. Pa alim gaz nanye, hein, lagaz tengn la. Nou atann 20 minit. Zot atann karay la fini fre net. Lerla zot tir zot sitronel. Tir li, tir li, zet li. Sa se sekre ki zot mete dan kari la. Savedir se enn arom ki rant dan kari la. Ler zot pou al Vietnam enn zour, zot pou trouve zot kari laba, zot servi boukou sitronel. Dakor? La, nou pou al, zot vir li bien, les sa sitronel la so gou. Sa zot tire sa. Pa les enn fey res ladan. Sinon, li pa pou bon. La, aster, zot vir zot kari, melanz li bien. Korek. Zot kapav santi, zot gagn gou sitronel dan kari la. Donk, sa se so arom, kari la kouma pou gagn bien for, bann zenn. Bon, nou al gout li. Gout li enn kou. Wi. Gou sitronel la inn rantre dan kanar la. Ek mo espere zot inn aprann kiksoz ar mwa zordi, zot aprann kwi. Pa bliye, ler zot pe kwi ninport ki zwazo, savedir kanar, ki so dinn, ki so bann lezot, ki laviann rouz, griy li, lerla zot met dan zot kari. Zot pa pou gagn douler. Ena likou trangle, kanar lake, si pa kwi li bien, to al lake ar li, man. Mo espere ki to'nn konn teknik la. E kwi to kanar, mo swet twa enn zwaye Noel an avans. Kit zot lamem, keep like nou, keep follow nou. Mwa se Petit Annie de Grand Gaube.